Hyn oedd flwyddyn diwetha, cwbl o flynyddoedd diwetha. A Robert, bach o newyddion da I tithe hefyd? O, wel, dim ond ni'n gallu gweld dim byd nawr, yr adran A gewn ni gibolwg arno. Wrth gwrs yn yr adran B, dim anghofio'r adran B sy'n cael ei berniadu heddi. Mae eboles o'n gwad ni wedi ennill dosbarth yr eboles gored 3 blwydd. Mae wedi ennill fel blwyddyn, 2 flwydd a 3 blwyddyn nawr, so da iawn, ni'n bles iawn. Gwad da iawn, dydy Robert. Bles i'r perchynog, anyway. Llongyfechedau mawr iawn. Da gweld hynny'n cael ei barhau yn dyfed fel rhywun. Rhoi pleser, dim ond yn dywe. Yn sicr. Iawn te, fel nes ti grybwyll gyda fach, Robert, yn ni'n mynd nawr i'r rhan ucha, yr rhan ogleddol o'r prif gylch. Adran A. Mae yna bencampwriaeth benywedd dyn ni yn adran y Merlod Mynydd Cymreig i'r gaseg neu eboles. Ie. Ac dwi'n siŵr faint yn union sydd yn yr bencampwriaeth ar hyn o bryd, achos mae'r cynta a'r ail yn cael dod i'r gystadleuaeth. Dod i flaen os. Mae yna 6 tu flaen i'r berniad ar hyn o bryd, Francis Gogin. Fe enw ni fel yn mynd mlaen nawr, ond gen i just golwg arno Francis yn cael golwg bach ar bob un, bob caseg neu eboles sydd wedi dod o'i flaen e. Ac o'i flaen e nawr castellau Afan Rockchick. Gaseg Gwen. Ar hyn o bryd mae Francis Gogin yn rhan ucha, yr rhan ogleddol o'r prif gylch fel i ni yn rhoi yn ystod yr wythnos rhoi deiryddiaeth y cylch i chi. Ar hyn o bryd yn cael cipolwg ar bencampwriaeth. Pencampwriaeth benywedd adran y Merlod Mynydd Cymreig i gaseg neu eboles. A mae yna 6 yn yr adran ar hyn o bryd. Dan lygad barcud Francis Gogin. Mae cyfle i cynta a'r ail o bob dosbarth. Mae hawl dyn nhw i ddod yn ôl i fynd am y bencampwriaeth, ond dos dim ond 6 wedi dod yn ôl. Ie, dim ond 6, ambell un yn penderfynu falle, dim dod nôl efe, maen nhw'n siŵr yn gwybod falle bod rhywbeth well wedi ennill dosbarth yn dyfe. Ond wrth gwrs mae hwnna'n benderfyniad ddancherus iawn, dim ond y berniad sy'n gwybod yn bendant. Beth mae fe'n meddwl o'r ail yn bob dosbarth. Wel, ni'n gweld ychydig bach o awel yn mynd trwy wallt Francis Gogin. Yr het band sy'n golygu un peth, mae yna benderfyniad wedi wneud. Wel, a dyma ni, o'r pellter, ni'n gweld Afan Rockchick, gaseg cwrw a llath, fel maen nhw'n gweud, gaseg dyn enillydd yr cesig ifanc yn yr adran A. Mae wedi cael ei fagu wrth Fron Goch Cardi ac allan o Forlan Razmataz i Mr Isaac Thomas Dennis Price. Gwych. Oeddech chi'n gweld, oeddech chi'n cydymffurfio gyda cydymffurfiaeth y beirniad? Ie, wel, i wedi gwir odw i'n feddwl i. Mae hon yn batrwm bydde ti'n gweld gedre gyda fe. Gaseg fach ifanc, mae bywyd o'i blaen hi. Wedi mynd yn dda iawn a'n disgwyl yn dda iawn, wrth gwrs, enillydd yr dosbarth y cesig adran A, cesig ifanc. 7 mlwydd oed yn dyfe? I'n dyfe, ie. Gyda'r eboles. A wedyn, wrth gwrs, dim anghofio'r is bengampwr. Ni gael gofel yno fe. Mae'r seld gytrem yn llawnach gyda'r holl ribanau yma. Ma fe. Caseg Castella i wy'n deall yw e. Ie, dyma hi enillydd. Yr cesig gwag, Castellau Fianetta i Tracy Topless wrth y march Penboeth Tapdans ac allan o Castellau Violetta. Dyma ni. Lluniau'n bwysig o hyd. O, dyn. A mae yna gyffro, chi'n gallu timlo'r cyffro'n cynyddu yn y cylch yn dych chi, gyda'r pencampwriaethau mae'n dilyn i gilydd yn weddol gloi hefyd. Odi wir, mae fe, ti'n gwybod, mae popeth yn gallu mynd y bach yn... a dyma ni cwtch o rhywun sy'n arwen yr ebol na. A mae'n dangos gymaint mae'n feddwl iddyn nhw, yn dwi. Ta faint o falle, allan ni ddychmygu bod chi'n deall hyn eich hunan, ond ta faint i'ch chi'n ennill, dwi byth yn colli flas rhywsyd i ddod i'r brig. Na, a dim yn y sioe hyn. Wyt ti ddim yn ennill yn aml iawn yn y sioe fawr, mae rhaid gweud. Na. So i gael y Garden Goch, mae hwnna yn special wedyn ni, yn special.
a special i wefyd i pencampwr y Cesig yn yr Ebolesi Afan Rokchik. Rokchik yn barod i gael rock and roll ma, ond dyw ddim yn cael mynd to. A dyma ni te. Cyflymu curiad y galon yn sicr fan hyn wrth i ni weld Afan Rokchik yn dod i'r brig ac yn ennill pencampwriaeth benywedd Merlod Mynydd Cymreig i Gaseg neu Eboles. Llongyfarchiadau gwresog i Mr Isaac Thomas Dennis Price a'r ddod yn fuddigol gydag Afan Rokchik, a dwi'n siŵr fe fydd yr hosynau a'r cardiau lun yn cael lle heiddiannol iawn ar y seld gytre. Yeah.